Itum hem along labangso sopi matric pass lo second division. Alangli second division kepass un ahut ajerpi jerpo atum aphan chehanglo. Oi marli, pini ke neta ho class LKG pen pini an matric pass etlo pen apotsi ne hem along an chorap pen senang, party cho senang. Lapen ilitum Karbi atum ke, lapen inglong aso akhei atum ke, jasemet ke party kecho aphan ninghan pik ta ho. Lasi labangso party kipi ahut ape aphan chipulo, ope nang ke nejerpi atum arje me pikpikji, nejerpo atum arje me o-oji, apot nang ke nang langdunri pusi kipu. Athe kopi pulo putangte nang ke langno ong pu. Nepei nang langno ong pusi pu. Amat thik thik ape atum ke asomar aphan chinghon pik ajoine, asopi matric kepass kachehok ajoine chok puchak thakdundetlo. Nang jerpi jerpo chevannon, party chipinon, ne nang langdundetlo, ne hem arlo dojoipo pusi pulo. Asopi abang chipulo, nang lason kekroi apot choropiklo, jongsi nang hem arlo pen vangjoi putangte neke ne hem pen ke pini ke nangphan pe ta nanghang he, neke katlo pusi pu. Amat lason program kaselam bom un ahut, ajerpi jerpo atum ta vanglo, ok an kechopo dokdok ahut, ape abang aning karong ong amat hem arlo pen nangchondun phut. Aho. Amat asopi abang ke amut mate aning oipiklo, nepei nephan nelam nangkarjuje apot kopi apotlo. Alang la-an kelangno kopi apotlo. Labangso aning dokok apot chipulo pei pu ajerpi atum aphan toilo, oi pini ke ok an chonangnelo, labangso ok an ke nangtum pondenon, nangtum chodamnon, neke cheplang pedanglo pu. Amat ape abang ta thaklo, neta nening kerong, nening karong ong amatsi hem arlo pen vangjuilo. Atheke nang matric kepass ne sopi nuvet nap. Labangso alam thakdunlo, ape abang aphan pulo, asopi abang, ne bag hai pe ri chethap damnon. Ape aphan si ketoilo, pe ri chethap damnon, labangso hem pen damnon nangke, nelam karje abang pen apot. Amat ape abang ahok ta ahok asopi aphan chinghonpik ajoine si pe ri chethap-etlo. Kopipi ma kepon nangji, hem pen kepon nangji an ke chethap-et si kebarpo ahut asopi aphan pudikanglo. Sopi, nangphan ne ison vet alam nangthan dikanglang. Nang bihek un ahut netum nangpo pen che-enlo sitame, nangpo abang kopai kelangno pen ajok labangso pirthe pen chevoijuilo. Sitame netum kachinghon thikthik apotsi ne penang kaprek dodedetlo. Halabangso nang kaphili lang, chiklo thom vet lang. Sitame ne penang kaprek dolo putangte nangphan nangpasungdet dak pu kamatha pen ajok ne kaprek penang dodedetlo. Apotsi ne nangphan pirthe nangpahache pen ne chongdat bom pensi ne nangphan school padunlo. Lapen pini ne mahang arvi ar-e along me kecho apot kedokok ke nang ningkan kethom avelang school dundelang. Halabangso hem arlo along ne ja-e alongsi nangbi dikanglo. Apot neke hem adungsi hajira keklemdun, bang along kam kechoklemdun. Halabangso ahut kopai kelangno pen ajok itum hem me chodetlo. Labangso hem me chodet pen kadokave ta nangrapdundetlo, sitame nang arlo si kedo penang apot ne abang nangreng nangji pusi ne pe pachamsi chi-umsi ne arlo an vanglo nanglong. Nangphan me nangchochelang. Sitame ne abang ke me choda chok pusi nangphansi labangso pe kapachamtang apot nangpa-umsi ne hok nangvandetlo. Lasi ne mahang me chodetlo pu labangso alam karjulong pen asopi abang amekri angtanglo. Pei nang henlo kemene apei. Pei nang henlo nephan nangchinghonne abang pirthe along pu. Lasi pini ove kimi atumsi methang pen kengkam kimi chijor nangji putangte school dunvek nangji first ke kechengsi ke. Sitame pini ongdung ongsomar atum ape apo aphan rat angno kachipeklang aphan therakpik don mari atum. Thekdunlong. Mobile amen pen, pe ri amen pen, party amen pen, matric kepass amen pen Ape pohon kapano. Sitame nanglitum sarpimar atum chinilo. Ko-an ne nangli osomar aphan kachinghon non pini. Neli sopo the tangte, neli sopi the tangte. Bang bang ason officer pamanji, bang bang ason pathekserji, bang bang arong ason pachingthur-oji pu ilitum dak Kabuli Ronghang asor ta pini labangso amei kebi ke ning karong aphan chot ta kali. Aphrang kevangji aphan kapathadam. Non pini komatsi labangso amei along penang an phongni program kaselam along kachepaduklo putangte pini a-record doji. Mo mo ove kimi atum ta, lapu lapu alohi atum ta chiniji. Lasi apor chok tahai po, neli ke school along principal ma tomo ta than ning hang-o, apotsi than thelo, neli aphi ta kethan atum do-olang apotsi neli kethan alam jongsi komane aphan ro-oi putangte diya tha, neli diya chohanglo. Jongsi arju mesen putangte nangli osomar aphan school padun tha, ilitum Kabuli Ronghang arong. Sitame emethang pen kengkam kimi kachijor thekji aphan non kevangji aningkan. Non kevangji aningkan pharo suri aningkan. Neli la-an lam than pen ingtonkoklo. Kardom.